arloso lo langtha. Laso arloso Miri Asonte pu hedi, Tuliram Ronghang aphan ahokpet kalipin pen akoi kipi pulote laso arloso aphan Tuliram Ronghang nep nangji. Pi apotsi Tuliram Ronghang pini arni ta nepnedet? Arloso le kechokche kalima, lasosi nepnedet ma Tuliram Ronghang si kechokche ma? Nang ke CEM, Tuliram Ronghang kali. Karbi Anglong arat a-CEM nang ke. Lasi Karbi Anglong arat jongsi amahang ingmurji pulote, nang otsi nang ahok ma kali chepaklang lo. Kali pulote case, ahok kali pulote case nangli, laso arloso ahok pen tame, je vanra Karbi Anglong arat aphan nang ikhoi thap paklang. Thakthak si nangli lahai ke, jitu non Bidya Sing Engleng alam keklang, halaso poisa mukha ta ulai non, lapen lahai alam tame nang Karbi Anglong aphan paklang. Lapen nang chini pute, Miri Asonte pen nang case alam abang ke, komat masi involve kedo ma? Halaso amonit aphan nang pi apotlo pini arni paklang haihedet ke, ba paklang thekthedet ke? Vanoi nang rat nangno. Nang jongsi ahokpet kechokche kali pulote. Aho, a-city ahin nata nang patherak nang economic condition nang pavepinlo, pahingnopinlo. Lasi rat aphan choningri lahelo non youth atum aphan. Laso BJP sorkar dolo pote Karbi Anglong arat atum justice long. Lasonsi chenek bompo, tangka poisa chobompo. Aporial isivet si angton contract puna titin a-department pulo. Nepotism, overlapping, ha, loose estimate bonaipo. Lasonsi Karbi Anglong apoisa, a-department tin, avarsai tin, lapen asakri tin along tame alangtum hubidha cho-en. Lahelo alam thepi nang. Live sida. Arideng along tangka do nangpo. Lapen ning hang ling long nangpo. Non malom le oi. Risomar atum along le konatsi tangka doji mati oi. Sarmar atum along tangka ongchet. Lapen kanghon ta longchet. Itum ke lamso lo, bang ke sarmar chini lorsi kedo le oi. Choklo lahai ke mo apor si chinipo. Non ke enjoy nang he.